Hello. Tam mobile phone number rw. Nwng tam bagan mobile haki hala, nwng tam bagan video rok haki hamya sarok jukho. An tamo. Tamo. Nwng ang kok na khna khre. Ha? Ang khna na khna ya. Tam nini ko. Ya phan na na khre. Nwng tamni hake khaisa de. Jotono lamsogo The Secret of Life YouTube channel o tini chwng nokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal update video tubui phaikha. Tamo update video hinkhe tini norok chini o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno sawi mankha na chwng tini bo topic eba bo kokno sana thangwi tong. Norok jotono display o khoroksa chwlani photo nugwi mankha na, bini mung wngkha Politon Debbarma, para hinkhe Khowai side phaising. Abo norok kubui khnakha display o je chwlani photo nugwi tongmani bini mung wngkha Politon Debbarma, para hinkhe Khowai side ni. Tabuk hinkhe kubungo lukuno uansugwi tongkha na je Politon Debbarma bo tamo samung khlaiwi eba khe bahai tongmung tongwi tini bo chini channel ni bisingtwi eba khe bo tani tini social media o nukjakna nangkha. Abo kubungma lukuno uansugwi tongkha na, aboni bagwi o video no poila ni simi paithak jora kaham khe naidi, jotono kaham khe buji mana bagwi. Tini tomoni bagwi Politon Debbarma bo chini channel ni bisingtwi eba khe social media nukjak nangkha, abo joto sai mannai. Hinkhe video no suru khe swkang norok jotono kaisa request khe o je norok tabuk sok jora chini channel no subscribe khe khe subscribe khe di and like khe ta pok di. Phaidi khe chwng tabuk chini video no suru khaisinai je Politon Debbarma bo tamo samung khlaikha. Politon Debbarma je samung khlaikha, a samung wngkha bo poila Facebook o khoroksa bwrwino SMS khlaikha je eba khe message khlaikha je nini number Facebook o nukjagwi tongkha, abo hide khai ridi. Jodi no nwng hide khaina rwngya hinkhe ang hide khai riwano hinwi sawi khnaikha Politon Debbarma. Aboni pore ayang a bwrwi uansukha je Facebook friends hinkhe ba bo number hide khai rito, mani khe Politon Debbarma bo number se hide rok khaina rwngo hinkhe ba hide khai rito hinwi o bwrwi bono mani khe Politon Debbarma no bini ID password mani khe mobile number tai Facebook ni password rwui rwkha. Aboni yagulo Politon Debbarma tamo khlaikha hinba a ID password manbaimani yagulo a bwrwino bo number bo delete khai ridi, mani khe number je hide khaina tongmani o number no hide khai ridi, ulta Politon Debbarma a bwrwino blackmail khlainani suru khlaikha. Mani khe norok display o kaham kheno nugwi mankha na, a je Politon Debbarma bo a bwrwino tomo hinwi sawi khwnarikha. Hinkhe Politon Debbarma no chwng sana muchungo je eba khe o video bo bini jaiti gusti nugwi tongkha na eba khe bini bihik bwsa jotono nugwi tongkha na. Naidi norokni bwsaini tongmung eba khe nuphani tongmung naidi. Khoroksa bwrwino blackmail khaiwi mahai khe tonikha. Belai no phaltu lupcha, sana thangkhe Politon Debbarma nogo phwrwngjakya na cherai phangjini simi, aboni bagwi bo hai tongmung tongo. Hinkhe lukurok norok Politon Debbarma no tamo sana muchung kisa comment khe sadi. Chini mote eba khe ani mote Politon Debbarma hai bihiya lupcha phaltu tongmung tongnai kunu jaga kwrwi. Omo hai tongmungni bagwino joto Tiprasa bo hamya hinjago. Tamoni bagwi hinkhe Politon Debbarma omo hai khoroksa chwla, o khoroksa chwlani bagwino joto chwla eba khe chwla hamya hinjago. Aboni bagwino o Politon Debbarma no norok tamo sana muchung comment khe sadi and o video no joto bono share khai ridi. Tamoni bagwi hinkhe tini norok o video nukma hai nini kaisa share khaima bai Politon Debbarma bo eba khe Politon Debbarma ni bini jaiti gusti bo o video nugwi bono sinitu. Aboni bagwino o video no joto bono share khai ridi. Hinkhe ani dada bai mwnwi song norok tabuk o je Politon Debbarma tai a bwrwi tomo tomo kok salaikha norok kaham khe khwnawi naidi and norok bo jodi norokni bwkhani kok chwng bai baksa share khaina hinkhe video ni description o chini Facebook page tai Instagram ni link tongo, norok ayang di thango chwng bai kwrwng mano. Hinkhe o video no joto bai share khe di and subscribe khe khe subscribe khe di, video no poila chini paithak jora naima bagwi norok jotono paipla hambai. Hello. Tam mobile phone number rw. Nwng tam bagan mobile haki hala, nwng tam bagan video no haki hamya sarok jukho. An tamo. Nwng ang kok na khna khre. Ha? Ang khna na khna ya. Tam nini ko. Ya phan na na khre. Nwng tamni hake khaisa de. Nwng ang kok kaham khe sana na saya. Oh, nwng khe homki domki rwi se na, tam khaikhe bang nono. Tang khe a number khe call hai khe tang khe sigwi tang khe number tang riya. A number kaisa ta te bor tong ba. Ang nini. Tongo. Nini khe number tong se ba. Ha? Ang kere bisa da, tamo. Cherai bwsa tam, hwnkhe nwng tamo ba, nwng tamo nai hino, nwng ano tamo nai? Nini number tei se nango. Nwng ani number nawi nwng pura hack khainai ano? Hack khaiya nango. Nwng pura ano hack khai tong bwla sani mobile no. Tong hack khaiya tamo khaila biko. Hwnkhe nwng tamo abo hai nijini borok hwnwi nono ang bisas khai nai di. Nwng aphuru OTP sanko OTP rikha, tabuk khe nwng tamo Facebook o nwng tamo ani bagwi ang tak se habwi nai manle oma. Ani bagwi se bo hamya khlai hakhe status ri tongo, tamo kok sani nai ama. Biko nwng borok ta nwng borok. Ha? Borok. Ang de? Eh. Ang tamba ang jak borok ba, borok horo borok tong ba. Kono nwng nogo ya ang samo. Toma nogo ya, horo borok nogo tong ya, borok tong hino. Kela nogo tong. Asole nwng tamo nai hino? Nono nai. Kok altu faltu kok ta sadi, nijini borok bai nijini borok kaham kwrwng khe kok sadi. Eh, ang no kaham khe sadi, number bwsai sa. Nwng tamo ani number maya hwnkhe nwng tamo ano nwng tamo khainai no? Kono khai te number, kono khai number. Hwnkhe tamo bagwi nwng ani Facebook habwi thwng tongsa? Oi, nwng kubui riya sa number. Ha? Kubui riya. Are, nwng tamo ni bagwi ani Facebook habwi thwng tong? Ba number le na. Nwng tamo nai nwng? Tamo nwng chikon sa hwnkhe? Hello. He. Tamsa kok khna mane? Tamo. Tamsa. Hwnkhe tamni nwng kha ani Facebook thwngsa? Kha to yako. Tam khna to hwnkhe tamna nwng ani Facebook ma thwng hino? Nwng ani Facebook ni photo rok tam khaina ang delete khai tam upload khai khe re. Aba nini nono koboi subscribe ko. Tamo. Follower oi nono koboi gidi ble. Ang tam follower bar no tongsa ang Facebook no pura off si khai rikha. Hwnkhe nwng tama jaga tisa ani photo no dai dai re. Ang se thwngya delete khai rohoja. Tam hiya. Hwnkhe nwng tam khaini status ani photo rwi tam khai hakhe ri hino? Ha? Biko, biko rija, phone di, tabuk. Tamo biko rija? Nwng rimani ang saimanya diba? Tamo nwng saichung di ani friendship tong oro. Ani tei friendship kwrwi diba? Tam biko phone di, already rihojak support. Proof rihojak. Tamo? Already proof rihojak. Nwng status rwmani ani aro hamya khaiyo, ani photo rwoi. Paran boro ani tam hin tokho nwng saijaman, ani ama kon tam hin tokho nwng saijaman. Ani aro followers tongo hin saja ano pura jotono. Ani paran borok tongo, ani jotono jaga tongo. Hwnkhe nwng o jaga 7K ani followers pura bangja, hwnkhe nwng bahai khe ani photo no hai khe ri. Ang case rwna hin tongo le. Tamo o soi. Masano masa hai khe kunu hack khaiman hai da. Are khande tamo hack khaiman. Tamo. Tamo khna de. Nono ang bisas khai nwng OTP nwng ani number no nukya khe na hinkhe nono ang OTP ri hoka. Nwng se. Nwng se thungla sa. Hinkhe nwng tamo nwng ani photo no hai khe ri hino? Are ani phone Facebook nwng thung tongla hinkhe nini rang tei OTP nono saya da pa forgot password jak khor hinwi tei saya da nwng riri se. Nwng khai tongma sa. Tamo hinkhe nwng ani phone hack khai nwng ani phone nwng Truecaller ni ani number pura nwng na manjak bwla. Ha? Tamo? Nwng ani Truecaller number nwng aphuru ani sai tongya. Tam Truecaller no sa. Nwng ani sai tongmale Truecaller ni number. Bini phone ayo nwng ano kok khe. Masa ni masa, nini abo tamo, nini abo crime case thana kintu sai tong. Tam ne bwtwi kok sabo? Tam bwtwi kok. Masa ni masa, haino thwngwi tongmani kok ya, obo sai man, kaisa ni kaisa viral khaine. Na nwng bai ang tamo sinilai kheno tamo? Ani Facebook o nwng obo hai khe rikhe bui ano chongnai bwle ang si hine. Chongwi si tongjak pura palai borok. Tamo hinkhe nwng ani photo rwi nwng tamni nwng, ani photo rwi nwng tamni status rwi nwng tam hinwi swi rwthai obo? Ha? Nwng tam bagwi ani Facebook ni photo ang pura delete khaimani nwng tam bagwi nwng upload khai khe ri? Tabuk kun upload khaimani tamo tamo rikhe tamo nwng ang this thwngli, ang this thwngli Facebook no ang delete khaijak nwng bahai khe upload khai khe ri? Ha? Upload khaimani bahai khe khai ri ang. Nwng this, dono ngosa nwng thwngya bre delete khaimani dono nwng thwngya bre delete khaimani do. Tamo thwngya bre delete. Ang thwngliya, ang aro habwi nai ang pura delete khai ang hoka ang profile pura lock khai rijak. Hinkhe nwng tamo khai photo no upload khai khe ri? Ang profile ang niji si lock khai rijak. Hinkhe nwng tamo khai bo photo no upload khai khe ri ani photo no? Nwng bai lock khaijak do, lock khaijak buini nunu kotani profile. Are buini phone to nukya phone to nwng ekbar to nwng ani mungwi nwng status rijak bwle ani photo riwi. Oboni bagwi si bwle ang to nono ani mungwi jodi status riya hinkhe ang nono mungsa hwnglak kamo. Karon ani paran borok nukha, ani joto nukjak, ani family ni borok nukjak, jotono bui obo wngwi tongbaijak. Bujikha de? Tamni abo bwtila bo borokno tamo, bo bo. Tamo, tamo borokno. Nwng si ano humki domki ani personal number sano nwng. Ani personal number maya ni si nwng obo hai bwle. Tamni personal number hai? Oi, nwng ano saman khe ani personal number dihini ani call record.